October date 5 na. Chuni kho hin Saikul Gangpi jang a konin Lamka langa kin khat nei toh gomin adih dih in kache lona hi, Kuki te ijat inam chonna ho jouse hi imansah gam tauve. Pasal hon ipu ipan ana tol konpi, khula kona ihung konpiu, tuhbem som chate ihinau hi amang tan, la in jong akisei jin. Khangnou khangthah melmu din, pupa khangui tho diu te, tuhbem som cha ihiuve. Tuhbem som cha ihiuve, tindal len khong tho diu te, Kuki ijem man louna din, itiuve. La in akisah in, ahivangin athusim le ala seh seh hin ijui uvin, koimacha hin akhankho toh ama tahsa chunga hin abesah tahih na hile. Chijeh chun pupa khankho le jaila group kiti hi kahin semin che ahin. Koi tobang tuhbem som, asom tahtah, khangdong khangthah, gollhang hihen, upa hijongle, asam hoisa uva, Kuki te chonna lui ana jui a, nam ngailutna jal a, ama tahsa tah a, tuhbem hin som dinga genthei tah a asam hin hoi ho chu kahin hol in ahile. Neubol jang a inaopau Lamkhomang Haokip na. Aban le, Koite sa a Salem phai a naopa Mimin Haokip amani hi kamu in. Kidang tah in tulai in min samsao ho jong hi amusetna ipi ti ham aphalou langa asei ahin. Hiche igel a le pohnat um tah ahin. Ichonnau i custom u angaisang nge, ichonnau i custom i pupa chena hi phaten kihoi lang tuhbem kisomin, tuhchan kisomin tia kitilkhou talouvin. Mi phalou ahilouva le kichel hah loi tang. Sepai hon namu le hiti ding, khati ding ti hin sam hoi ho hi imu siuvin ahile, hiche pohnatna jal a hiti tobang hung kibol hi. Khonung peh jongle akhangthah hon, kachonna hiche hi ahi tina thei dinga tunia hi neilou pumpum hijongle kipa thilpeh ahi. Kuki te a dinga athupi pen, ngailut thilpeh lah a asang pen ti taute, saipi khup khat khat hi kahin selpeh lhon ding ahin, anei jong chu kahipon, hijongle ngailutna jal a, ahin bol ahin. Hiche tu, pasal khat dinga samhoi kiti hi aha ding ahin. Sot laiya ipu ipa teu chun iti nabol uvem tia ahile, ti so kadohna chun. Asam u hi, ponsop mu kihon jong kana mang jin thinglhang lang chun. Ponsop mu a asop diu, aban le lingthuh jong ahon uva na, lingthuh tui a jong, lingthuh ga ho jong khu kisupen pen a, chi khu atui khu kikinu ji, chi khu isam adui ahoi akiti ahi. Chukit le vongchom ho jong khu kithem in tin chemin, padeh le in kithem in tin, chi khu kisubong in tin, chi tui a khu kisop ji ahi. Abang le lhangmui kha ana um in, lhangmui kha in jong akisop ji in, chukit le changtui, bu ihon teng le changtui khu kikoi a. Abang le vakhumit peh ho toh jong kihon tha ji, abang le vailou ho toh khun anamtui na da. Na kihon tha hi pi ho a chun sam kijen ahin, tulai banga sam poi pipi ajat jat umlou ahi jeh chun genthei tah a ipu ipa teuvin anam chonna chu ana pohdoh uva, atahsa tah a, tuhbem som cha hi chu ana tahlang jiu ahin. Tukhang hin chu ho hi ina sah tapouvin ahile, pohnatna jal a hung kibol ahin. Ipu ipa te chun chapang aneo phat le alamsam hi gangchel in ana vo jiuvin, aban teng le, ahung letdom keldal pha ahung hi a, mi lah a hung lha thei hitai ati phat nu le asam ahin hoisa uva, pasal ho hi, gollhang dinmun a hung din kah a dinga chu asam chu tuhcha a asom theina ding, tuhbem som ahi theina ding a ahin hoipeh jiu ahi. Chule tuni a hiche thil hung kibol ding hi neiman le, ipi ti kisei ding ham, minphat holna a jong kibol ahipon, ngailutna jal a hung kibol ahin. Hiche na chungchon a eipohdoh, ngailutna neitah a thil eipohdoh u Nu Lonnemi Tuinom, aman jong saipi khup khat neihin pohdoh peh in, ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Keima hi kahile imacha jong kahipon, dohmun imacha jong kaneipon, hetthei pen ding chun Saikul gamkai Kuki khanglui lompi a lom u nu kahi e. Ngau ngai samsao kiti. Samsao kiti na ti. Inung langa kap khat nei kap khat ti na. Ka het lou chu la kimu lou ka vetsah ding. Nge, nge, a level te, oh. Nu Lalam sam hi chana sao ham ti chu ne vet lha diu hi. Ai, akimu chen thei pon, asao lheh jeng e. Ka sangkol chu vom hi ji ham. Kong mei mei hi lo, to bo la len lha ti din dan hi na lu tung jang le chan na. Ale, ale, kipa me, hung to vin lang. Ale, Hemin to, Mamanga hi jong hi, ichan chana sao ham vet lha nan neu te na. Hung ding hon no. Nung lang so dia. Nung lang so. Sao. Asao thei, asao thei, tu lian som na khang se. Ahile, asam u ichan chana sao ham ti chu alhangpi vet lhahna inei tauvin, lunglhai um lheh jengin. Amasapen thudoh khat hi Hemin hin dong in kate na. Hi, Min. Hello. Kipa ume. Tuni nasam hichana ahung chol lhah theina hin na. Iti kum a pat a sam na nahoi sao ham, ahilouva le sam sao ding hi ipi lungvulna na nanei ham, min natilkhou ham, ahilouva le koi tabang ho navetna kona chu sam sao ding nadei a nakihoi sao ham? Kamin hi Hemin tina kihe na, first. Kamin tah chu Thangminlal, S Thangminlal Haokip ahi. Oh, oh. Kapu min Seikhothang na. Chule kei sam kahin, sam hi masanga chu kei tehsepi khat toh um bom kahin kapi na ka. Ama hin gollui thusim asei jin na. Masang tehse gollhang ho chu, asam asao in, tucha asom uvin, pasal chu hiti ding ahi ti hon asei ji le kei jong chun ngaisang khat kana nei jeh a chu sam hi kahoi kha hin. Mi tamtah in kasam kahoi hi na, eidem loi um in na, eingoset loi um in hijong, a reason chu, hiche chu ahin, ta tuhbem som a na, hijong pasal khat Kuki chapa khat hina a chu, ipi ham ilim le mel beh a, ipi ham isam beh a chu, tuhbem som a na, hita um ding kadei ahin na, chule, chong hi chom kasah nalai in. Kahoi hoi jing e Pathen in damna eipeh na na. Kahoi ding, hoilai chan kahoi doh um na, ti chu kavet ding. Tuta ding kalunggel in vang sam hi hoi ding in ka um e, ti chan hi jong na, chu kasei nom e. Tuchung ginchat phah lou a, Nu Lalam in phone in bol in, hiti ti tabang sam sao ho, pu chon pa chon tuhbem som tulai gollhang ho ahin hol chu. Kei jong ipi ti sei dem, isam in hoi jing ma chu isei sei dem atam jeh a chu na, ani ki hopeless tho ji ipi ham. Lung na lhadai tho ji chu, ei tan nom na chang i um jin ahinla. Chi kajah doh ni chu kidang kasah in na, hibanga apahcha jong um le tin kipana in kadim in na. Tuni ama chu kipa thu kasei nom e, theng theng a sei da chu na, mi jat la. Ahile, kipa umin tuletua nachenna mun hi mi tamtah in jong ahet nom ding ahin na. Chenna khumin chule tuletua hi ipi na natoh ham ti toh chomcha hin sei le chun phante. Kei hi tuletua in, ucha, mi sagi kahi uvin na. Kanu le kapa damna lai in ama toh kei Salem phai vang khu koi te sa khu kachen u ahi. Aban le kei hi lekha sim kanga tan na BA. Oh, oh. BA sim lai in kanga in tuhin ipi ham media ti le photography, videography ti lang ho kalunglut jeh chun chalang hi kabol in kalhai lhai. Ahile tulai khanga dinga ga het thei na. Sah le lhanga, vannoi pumpia kimel hettona, ahilou le thu le la kijahmat tona ti aumin, IG, ahilou le Facebook, YouTube channel kiti ho hi itobang bang operate nabol am, min nahin het nom a, ahilou le mi toh nakihoumatna ding lampi itobang bang um am? Kei hi Facebook a jong, Facebook a Hemin Haokip tin kakoi jing in na. Insta a chu, Hemin Haokip mama ahin, Kuki Chapa tin na kakoi in. Aban le YouTube a jong Hemin Haokip Films tin na YouTube channel khat kanei. Ale, ale, kipa me. Hemin thudoh chomcha khat idong tauvin, tuin Mamang idoh diu hin, min ahetna, min ngai chu hile, Samu, ati uvin Samuel Haokip ahin na. Ama hi achesa 2009-10 ti lai vel a chun, Alamdang e Eini Hinkho kiti, visual album actor khat ana hi. Tuni nikho hin ama jong hi asam sao lheh tan, hijeh chun thudoh chomcha nanei u hitin. Sam tua nakong a hung leng lha ding chan hi kum ijat ahilou le lha ijat nikho ijat nahin hoi ham, alhangpi nahin sei thei dem? Kum 2 vel kahin hoi tai. Amin lhingkei le chenna mun ho hi themkhat, mipi ho het thei dingin chomcha phat hin la be le kipa um inte. Kipa e, kamin tah hi ahile, Lamkhomang ahin, kaumna hi New Boljang Vangkho ahi e. Tuni chana ti chu kum 2 tabang sam nahin hoi sao sunga hi, hahsatna itobang bang um am, chomcha nahin sei thei ding ham? Pasal khat hina a samsao hi tu kha ka dingin atamjon kilom asa poi, hiche hin, dem le isei sei jong chu, iphoh jong chu akivah deh poi, akah lah a khat le ni kipapi jong chu aum thou in, deh deh in, tuni lha a kakoma tou nu Lalam in hitabang thilpha ahin gon a, mi iphoh ding, ihousi ding tamtah aum in, hiche ho lah a nu Lalam in hitabang ahin gel ho hi, tohgon ahin nei ho hi, kajah a kon chun kidang jong kasa in, hijeh chun ama chunga kipa thu kahin sei e. Ipi nagel a, ahilouleh koijin tilkhouna ahin bol a kona sam nahin hoisao ham? Chule, mabana hi sam hi hoisao be nalai ding nati am, ahilouleh jing le thai le vo cham ding nati am, hiche hi mipi het dingin chomcha hin sei be le chun kanom uve. Kipa um e. Kihoisao a tucha tubep som ding kadeina jal a, kakihoi ahin. Kadam a le, tuchan hin vang tan ding ti ho lunggel vang kanei naipoi. Ahile hiche sam hi malai pu le pa te khanga chu pon sop mu ho na, ahilouleh thil chom chom a changtui ho nasop mu hin, nangin tu khanga hi, shampoo jat jat aum tan, hair conditioner aum tan, chu hi, ahilouleh bazar a sam jenna, sam sopna um in, chu hi naputlut kha am, ahilouva le nangma in iti najen nam, sam najen dan hi chomcha hin sei kit temo. Kasam jen dan hi ahile, lhakhat a hin khatvei, nivei ti ding ham, ahahpen a thumvei livei ho hi shampoo ho kamang jin, atamjo a hi, savan ham ti ho ngen a kasop ahi e. Tua hi nu Lalam in, lamsao tah Saikul gamkai a kipatna thilpeh ahin choi chu hin la intin phat abana chal u hite. Hiche hi Kuki chapa khat hina jal a sam hoisao a tubep som dinga lunggel nanei hon, nasom hon jeh a kanei sunsun a Kuki te thilpeh lah a mantam pen ti taute na. Thilpeh aman hi imacha ahipon, hijongle ngailut vetsahna ahi. Pon kisilpeh hi ngailutna chungnung toh kijabolna chungnung. Hichan geiya natahsa hon tah a, nam ngailutna, nam chonna napohdoh lhon jal a kahin silpeh got lhon ahi na. Ani hiche pon kasilpeh hi, mi pehdoh ding toh almirah ngah ding hilou na. Natahsa chunga nakaisah jing. Tuin, mama, nang jong hiche hi, sam hoitah a, genthei tah a nahin hoi a, Kuki chapa tubep som hina khat, jiem podoh dinga naum thei jal a kipa vetsahna, ngailut chungnung le jabolna na, eimite lah a dinga, einei gun pen u, Saipikhup hiche hi, kahin silpeh ding ahi na. Ajeh a bang banga chu hiche hi, mi napeh son ding toh, almirah uphu ngah ding hilouvin, nisa sat lai vang chu boi ding ahi na. Phalbi sung sese a nakisil chi ding, nakisil jong chu neimusah ding. Min thot ji hon ding, nakisil puma nalim hon na. Hichan chu ahin, salam kibol u te, oh, kipa um te. Kipa e. Nangni jal in kei jong kakipa. Ale, tua hi inaote ni hi. Masang laiya ipu ipate, kei vang chu nungah chu kahipon na, ipu ipate chun. Gollhang hon asam akihoisao a, nilhah tengle asomnun asam apopeh a na. Atuhcha ana sompi ji ahin, amani hi posa ahin. Tucha ana sompi jiu chu, hite hi kisom u hiti chu themkhat hin bol inting. Sot laiya chu hile, tese ho chun tuhkil ana kibol uva na. Hiche chu thihkil ana bol uva, hita chu asom jiu ahin tuhin. Hiche ho jong chu aumpon, hiche ho jong chu nana kibol lhon a, nana kisom lhon dingin kati mi na. Chi tubep soma bazar a kahin mu ni ni le, ipi ham khat kapeh be hon nalai ding ahi o. Ti ta kathem hi e. Tubep somcha ihiuve, Kuki inem, ijem mang lou ding kiti chu chi. Niti hi, ama hi phathim in hijeh chun chan chu nung. Hi masang laiya chu, pu pa te ven asomnu in, sam apopeh a, tucha ana sompi ji ahi. Asam jong chu, ani ni lhon chu, asam jong chu atam lheh jing e. Akit lang phat le, akit na kibol ding vang khu hei ta tu kil jong na. Sensa i khat de tuni hi rehearsal tabang hin alai. Song kha. Nangni tobang hin pasal jouse, Kuki chapa jousen asam hoi hen lang. Tu bem som soh kei le kati hi, hiche chu hile vang chun inam chonna khat chu na. Min jong hin ja, atheng pen a sia chu anam chonna ngailu lou nam ho hi min jong nuise chu. Hitabang nam ngailu minu nahi kahin kipapi lheh jing e nu. Nang tabang nam ngailu, jat ngailu, nam sung uva hung kisep jing hen lang. Mabana jong natoh nathamna a Pathen in namapui jing hen lang, lolhinnan nahin phungvuh jing tahen. Kipa me, masa bon kihi lou va. Kipa lou sa. Chuteng tale, kasei nom khat kasei ding e. Alamdang e media chunga kipa thu kahin sei nom in, ama in tuni lha a hitabang kin gon ho hi buitah hijongle atoh ding atham ding tampi dalha a, keiho eiboipi nau hi ama chunga kipa thu seilou thei akihi lou jeh in, ama chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in jong ama jong mabana atoh athamna a mapui jing hen lang, in vangboh jing tahen ti chu kataona ahi e. Amen. Kei jong khat kasei nom in na, kipa thu kasei nom e. Tunia gamlha tah a kona hung kalsong henu lam hi chunga kipa, kakipah mong mong e na. Ajeh chu hitabanga, keiho hi ama umlou hile kasam sao jong hi ipi ham a value min ahet be lou ding. Aman ilhi lung nom leu he toh lou a, angailu khat dinga chu na, athoh athupi agel, ipi ti sei da angailu lou dinga chu imacha hilou he, chun ama chunga ta hetpehna in nei u hi. Kakipah mama jing e, natoh nathamna a lolhing in lang, nangin jong hiti tabang na, nam ngailu, pasal gollhang te ho hin hol jing in lang, keiho nang kham che bep ma. Kam le ham le khalang eilou le, thil dang dang in na, ingailutna kivetsah jou hi, ang le chonna ipi ham ibol thei sun tia che che kibol hen. Chujongle, khangthah te katepna nom chu, gollhang chapang ho jongle, sam hoi ding na, kiphat lam tapou te, ajeh chu, eipahcha thei diu, eikipapi diu. Ta. Pupa. Pupa Khankho le Jeila te na, amaho um tauvin na, amahon in kithopi diu ahi. Chu kahin seidoh nom e. Tua Mimin le Hemin le Mamang kibol hi achaina hilou ahi, apatna ahi na. Hiche bang hin amani thil kipe olsahna hilouvin na. Kuki chapa ahina atahlang hon bangin khangthah te ho, hung gollhang tiltil hon jong nasam hoi sao cheh uvin lang. Tah chapa nahina tu bem som cheh dingin keima ima hilou hijongle, Pupa Khankho le Jeila group create hina jalin kahin tem uve. Hiche hi, hiche thilpeh hi, function khat toh meh beh ding, mipi ma-anga peh ding kana ti ahin na. Chavang Kut lah dunga Lamka langa um ding ti thu kijah in program thum them kati a le. Hiti lang ikhohsah lou jeh uva chu, imacha ipeh lou ding u, kilhase bep ding ahi jeh a chu. Tunia hiche, alamdang e media, Nepu channel a hin, ihin upload louva. Ama channel a mu thei dinga ihin bol u ahin. Ave jousen kitilkhouna le amani tobang bang hi ding, itup cheh ding u le, chukit le, koi tobang ave ho, kei jong, kanam kangailut jalin Saipikhup khat tu, beh tu inge, khangthah te, asam sao tu, bem som a um a le, ti ho jouse jong welcome ahi. Tahi, in pen diu tan, kei jong mun chom kajot ding ahitan, katepna nom lhon pen chu. Inam chonna nakhohsah lhon bangin nam khankho thusim, nam thusim kholgil khang in lang. Khosung vengsung gamsunga tehse ho lungset lhon in lang. Nam thusim ichonnau lam hen lang, la hi hen lang, custom hijongle ana kholgil lhon in ti chu kavailhahna nom lhon ahi na. Aban le nangni tunia ken thil kahung peh lona tucha, tu bem nasom nalhon la aum in na. Khangthah khangnou melmu din, Pupa Khangui tho diu ti tu bem som cha ihiuve ti chu. Hin sadoh ni na, sahpeh lhon ni na. Khangthah khangnou melmu din. Pupa khanggui tho diu te. He tu bem somcha ihi ve. Ngai e, ngai e. Ngai lam ngai. Na sa kan de na, mi kijil han ta. Kijil le, kisa. Keini jong i kimu kiphat le ni hin man lou le. I sa khom diu na. Vei jong chu i sa khom diu ta chu. Tunia dingin kikhen tau te ai la. Oh, nangni jong kipa um e. Ka sei ho chu kinel chu kikhen tau te. Kipa um e, damsel e.